dari alurnya. Masuk dari lubang atas, lubang bawahnya lagi, masuk ke kumparan. Masukkan lubang bawahnya lagi, masuk ke lubang berikutnya di bawahnya. Ini hanya untuk jarum benang yang keempat. Kalau enggak, kalian bisa lihat ini nih, ada warna hijau. Nah, ini sebagai tanda juga. Mungkin dia mencintaiku ini. Iya. Banyak banget memang ini. Langsung masuk lagi. Masuk. Ditarik keluar ke kiri, dijalankan pakai ini. Sini Mbak, ke sini. Terus ini diambil, masukkan lagi. Iya. Dimasukkan lagi. Ini satu jalur ya.